Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Haray ko min, min Jallo Pital, an yi ko ŋalɗinimmi. Himen weltani Colonel Doumbouya, ko nangani men Alpha Condé o dictature jo, o doginnooɗo jamaa fof Lagine. Himen weltani Colonel Doumbouya. Parce que jamaa on fof eji, fof eji. Sidya Touré en fof hino jooɗi no Côte d'Ivoire, hino poti paccanno haalaaji ɗi wondaa hay e fus. Hay fus ɗi wondaa e dalil. Menen men yi opposant jo suusuɗo reedu ko Cellou Dalein. Ko kanko tun waawi dartaade Alpha Condé, huɓɓa leggal yiite e Alpha Condé, Alpha Condé rekila, o nangee kadi e hoore ɗum. Mo fenɗo mo nanɗaa wonno inna, mi woolanno Alpha Condé, mi woolanno mo taw waɗa troisième mandat, ni e ni, on fenay, on woolanaano, on woolanaano fus. Général Doumbouya, haray a weltanaama moƴƴa, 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 parce que ɗo a waawi men hollude ɓe naafigiiɓe Lagine ɗo. Eyowo, eyowo. Et puis naafigiiɓe no heewi ɗo, woolayɓe, yiltayɓe paɗe no heewi ɗo. Ɓe fop ko hula reeduɓe. Hari Alpha Condé sokii jamaa on fop. Hay journaliste on ko ɗo men anndi ɓe waawi haala ko ɗo. Et puis hari hula reeduɓe no heewi Lagine ɗo. Hay journaliste ɓen suusaa waɗugol golle mun ɗen hara mo bee no ɗenƴi. Alpha Condé hari gaynii sonjude jamaa. Colonel Doumbouya, haray a weltanaama moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa. Sabuna a wallidike aanunooɓe. Mo bee no inna no kondaani, no kondaani ko waɗi ɗo kun. Mi woolanno Alpha Condé ta waɗi ɗum e ɗum, on fenay, on beppunde. Wonaa goonga. Mo bee no woola naafigiyaagal, naafigiyaagal, mo bee dogunooɓe ɓen fof, dogunooɓe ɓen fof no artude, dogunooɓe ɓen fof no artude. Sidya Touré hewtii ɗo no noddi journaliste, hino wowla poti paccanno. Fus kon serooɓe, on suusaa reedu, ko naafigiyaagal ngal ɓuri on onon ɓe opposant ɓe. Ko président Cellou Dalein ɓuri on suusude reedu, fus ko gaynuɗon. Enen men yaal cuucal mon. Men yaal cuucal mon onon jooɗiiɓe ton opposant ɓe. Ko haala, ko haala, ko menen jeunesse on woni yaltude, gerto, gerto, men gerti la Alpha Condé. Et puis hula reeduɓe no heewi Lagine ɗo. Ndaare, mo bee ino ƴettude avion arta. Arte, arte. Menen men hulaa ɗum hannde, men hulaa ɗum janngo, he. On ɗaynataa men ko feƴƴi kon innon, on ɗaynay men non aron wowlon ɗo welko, he. Onon opposant ɓe fof men anndi on. Menen ko suusa reedu ɓe men wootanta goy, wonaa ko suusata reedu kon, hara wonaa dogayɓe yalta ɓen. Menen ko wonɓe ko leydi ɗo ɓen, gertiiɓe Alpha Condé, Alpha Condé yehi. Menen ko ɓen men wootanta, menen men wootanta yaltuɗo, ɓe wootanta personne. Ko suusuɗo reedu darti Alpha Condé. Suusuɗo reedu darti Alpha Condé, ko men wootanta. Combat non foraali goy, on faami. Ko mi innata onon jeunesse on, daroɗee dartoɗon, faami. Hollon Général Doumbouya, ko onon kanko wonanɗon. CEDEAO ko wowlata e goɗɗum ko ɗum no wata haaju mon yano e ɗum. Jokkee haaju mon. CEDEAO ko poti pacce ɓe jokko. Beppale ɓe jokki. Ko dictature ɓe won ton. Wata on ndaaru ɓe tan ɗumanno ɓe. Ko dictature ɓe woni CEDEAO. Ko bonɓe. Wata gooto ndaaru ɓe, ta gooto ɗumanno ɓe.